Jotno lamsapiro sini dapa hamgaisai YouTube channel bisingtei tinini video no chung kisa share ma khalinai tam himale obo hai je character loss ba tam hinai bono tongna rongya buri rongni bagini chung ma khaike tam himale tini bini bosai tongo sakri khaijak bosa tongo bono yakraise kubuni chala rabar dai tongnai chala baise botini teisa khana hine nokong khana hine bok bihig bosona khibi phaijak obo haino chung tini mangpli nong bosang tuima phaikya tamni himale oburi bo sudu tabuk simia sekango bo 3 bar chalanai kharjak epan bo tak teisa nokong khaka chala chakri khene baina phiaba bo bono yakarai tini o jaga rabar danai khoroksa chalabai bok nokong khana hini phaikya obo hai nugui kamini lukorok bongno tongi meya ngai bong tomungno naithok se ngai bongno tini oro kisa rom laikya tei kokbang laikya chalani tomung bahaino bisi sathaya bini bwsa tongo maknai chala mangpho obo haike gosijak bihig chung jotono saimanjak bihig bono tlangai thangbai kesakango haipano bo teisa phai oro sabni kama haike tongtong phaio obo haike no bongni kamini ekeban bini nokungni borrokni khukpini chung saimanka phiaba ausala bo rabar chirao bo puila bini nikuma thik saya haipano last bini nikuma thik saimanka bongge rabar bagan pramod nogor hin chawo khwaini no naine di borok boba haike tonglai boba haike chalai agini simino tei boba haike tonglai lukrok khukpin sing ang sepra nogo takari dahin saiklang bandro কিন্তু সিধা হামদা লাগবে না আং ওকে কোন দেবে apa khana dale milang khana bu thaina bile ayang borok phain bile তা থকিরি apa ayang borok khana phain bile khana nimang thang la siwana hello tini kuno kem kutam ngoi meya khana nimang thang nai से वीडियो दिशा जो सामने परमिशन है वीडियो दिशा ani pas আনি পারমিশন ani mo ba ani songna ba ningda ning sawa wa no kemna ti mo kuto ani mo ani sha ani mo ani sha ningda no dab na ani mo ba ani sang da sung themen আনি পারমিশন কি permission lai phayo khana ayang borok bai yang borok salaya nimang thang tabu salain tong আরে নো মুড়ি কে তংখা তো সাজা khana saja kan সাজা সাজা saja ke ang basa ke nong tonggo কা সাজা কে তং khokuk tongran ko ayang borok khaja tongman কাইসা কাইসা তে কাইসা বুতর পাঞ্জাব মা তোমার না বড় নুগু তো মছে বসে ভাই করবা বাবা abu parang bitik se Sangganin borok apa? নি বড় বাইকিং খাবা an borok san an borok an no ko phaija borok নি no Nung tangga sa kanya na.
lo hay aquí ni daran je dan khna la te bo fute terus nanda terus sini kol kerja ha kol kerja kol kerja no kol kerja terus sini